Hima longri along banghini hima sar dokok aphuthak ongdung arat kemanghu. Jengkro along dolong kememe pen ajok banghini areng keso. Charjam Presek along samjit pen National Mon Day katalon pon. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparlo Phelangpi Kheroni Jengkro arong along dolong ketangtedet pen ajok rong arat kacheleng kesung. Sonsi Jengkro atovar lake tovarpi kebi kethe heme jangre sarpi sarpo keso ke-un-e hithi kulat haihui kedam ta Jengkro arong asor ke laso atovar aphansi chikilo. Lapen non apor ahut rong arat kedam kevang kaphere meme ke kopi apotlo. Chiklo jonni aphrang laso adolong aphan selamlo bonta tangte akolang arve kevang pen ajok laso adolong ingrai dunlap lapen non anta laso adolong selam patangtedet ajok Jengkro arat anut anut kachingkoi pen ajok Jengkro contractor Rajan Teron aphan selam patang serak non pu osomar school kedam kevang sung aretlo pusi pachini pon. Tovar lo. Lake Jengkro rong atovar lo lake. Jengkro rong. Oh, Jengkro rong atovar kevanglo la, lo culvert, culvert ajo, lake me-e jo. Mane vanglo. La ting apo koi kui lo. Nama hap arum kloruk lo neli ke. Nah, ini ta. Abang ke neli ta pan chinidun-elo po pinisi vanglo mati puso. Amat lasi pu nai dunlo ma lasi dak vanglo nangkingkoi phitlo ji. Lama ke ancholo. Koi, jokhom dolo ma? Nang keng nang amek dolo neli. Yo nang chok ak dolo. Non kopilo nangli pu laso? Laso thak abang ke prapjin nangpo laso abang ke hedi. La dolong, culvert kabonai hajar abang ke prapjin nangpo laso ateng pete song lo suki po lake. Kedam kevang monit atum kaita ekdom hubidha pu ahormu avedet along te kachiri nanglok lo laso adim ke jo. Ma phere meme angsi adim ta ha room ta rot dopik, anke hapu-an ta rot abeng abeng angsi jo. Ma nanglitum pi-at pensi? Nelitum bike pensi vanglo ha. Bike pen vanglo, bike ta krep kilo ma hala bike ta nangpam hetlo ma lasi kloruk lo ke klot ama bike abang dak chingthang lok lo. Laso tovar tong, kachehel kedam kene. Oh, neli ke lapulo, laso Jengkro rong atum an ke lasi chehalat po, school kedam kevang angton ta osomar atum an ke lasi vanglo. Kopi ajoine si kaheno pulo nangli ahin pen kamatha? Neli ahin pen ke la tovar, laso adong bonai pulo ama laso pini abang ke bonai thedetlo latum non ta lapusi pachington koklo mati jo. Ahormu ke. Ma pe prapjin nangpo lake kethe keding ha chiningrilo neli ta. Nangli detlo, so aphrang ta mane chingkoi do, do di. Oh, la-an abang ke do tahai po. Neli ta pan chinidun-e nang mati, pinisi vanglo, pini ma nelitum ta dak vanglo, chingkoi kilo jo. Kedamtang ningkan 2005 Phre achiklo niphai 17 arni adap porphai 6 apor ahut pangthekthekthe Dimasa Hilik ke-ot asong atum pen Jirikindeng pen Diphu kacheleng KAAC abus lapen Hojai anatthu kedam abus aphan khangdun pen bang 42 a-Karbi asomar pen chinglok sarpi sarpo aphan bivo phak ativi ari akeng kokrai pen nopak pen kethupon pen apran enpondet. Lasi pini Phre achiklo 17 arni ningkan 2024 arni Charjim Prisek along ingdeng 18 kachikimo padopon. Labangso amei along KAAC lapen Team Karbi Anglong atum chetongdun lapen haladak Karbi korphu atum melur kekaiponsi karlitang atum aphan mekri meklang pen chikimo chongdukpon. Lapen khei politics alam chipupepin pen students lapen asongtin pen suri suri amuluk atum chetongdun pen mei ingsamjin pen National Mon Day talonpon. Lapen koka along kadokave pen anisam chora phruisi mei mesen pen kapachunpon. Aningkanvang ason kachekimo vangbom vangbomsi pining abang ke ingting 30 anang le. Ningkan suri ra, ningkan pho, ningkan kre chiklo niphai kre-throksi arni Karbi atum aphan, adai avepin atum aphan Dimasa okchun pran atum apran endetlo. Laso apran endet pen ajoine nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen neli laso ahut laso kapithivek arni amatsi neli nanglitum George Medical Hospital Karbi Anglong Autonomous Council Chairman lapen ke Charchim arong anta neli humri dam, neli methang mata dunlo. Lapen ke laso aphi, laso ahut dak amonit atum kedo kethak aphere pen an dolo, rong pen lapen an irilo lapen la-an apran karnu det ta kali, pen aning kaheno, hi aning lo latum ke, latum hi ta ko-an aning lo latum abang ke. Ahem anta me kai kangat lang. Lasi halaso a-picture theklong pen, halaso a-scene ke theklong ahut neli joy mek rijang di. Lasi aphi Khorsing Engti minister dak nanghumri. Laso ahut non kalitanglo EM Premala Beypi alang ahin pen tame dak Sarpimar church Pisek arong asor aphan, Charchim arong asor aphan, Sarpimar aphan halatum pekok rong kang. Lapen ke neli ahin pen namai neli halaso ahut kachuma pe ron kang. Tang suri si bak von neli halaso ahut lapen ron kang, lapen neli halaso ahut ke politics ta neli sumse pin lang. Politics alam ta matha matha pin lang seta. Itum a-Karbi atum aphan lason kachenek kedokok ajoine si neli ning choklo. Lapen ke neli CM Karbi Anglong arat ahirjume pen ba non la alanglitum bangphi kerai si adai kavepin atum laso pirthe pen kache-o nang abangphu bangphi atum ahirjume pen neli CM mandet pen aphi ke alangtum aphan nang nangji pulo la itum kephovek, kapephovek atum, apran karnutvek atum aphan ingsaivek nangji lapen alangtum aphan phasi pinangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen cheperailo, cheperai pensi state government, central government pen ta tokjir pen CBI inquiry nangji pusi lo pilo. Lalo, lasi neli kachiningri abang ke lason Karbi atum aphan nangkebi mo aphi abang ke latum pavilong nang, nang chingrumpet nang. Laso ta chiningrum-te, mengmeng tongsokot, lason kapavedetji asai angdeng abang ke latum Karbi atum an ke ning isipet pen ingthing isipet nang. Party dhorom song chipupe pin pensi Karbi inte Karbi laso pensi latum ning isipet pen chichesong nang. Itum chingrum nangji, lapen ning isipet pen jongsi laso asai angdeng, jara asai angdeng ta klemlo pulote chunji. Hemprek pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng, kachingthur asai angdeng pen chenglok, jara asai angdeng tame ning isipet pen dolong pute chunji. Lapen hini abang ke neli dak kevang tin ta neli kachechak dodo, kachechak an asai angdeng ke isi isi pen neli kapechun-et ason si theklonglo. Dak ladak aphan ne solar piji dolo. Ladak atum aphan neli hala kivek adai avepin atum aphan a-family aphan lakh pho pho ronji ladak ting piji pu ta pi-etlo. Kachingmo pe pen musuri alam ladak pi-etlo. Lapen anpar ke laso atovar lake dak ke economic lifeline pulo, lake Jirikindeng ba border area kevang atovar kenangsot, Jirding lo kaheno. Seta non abang ke non March aphrang aphrang ladak laso asai angdeng ke tangpo, Amreng a-bridge ta tangpo, laso atovar ta Jirikindeng an tangpo. Lasi neli puji abang ke non moning aningkan abang Pisek Charchim along, laso Charchim along, laso ICA model village mesen kejun alang, tovar pen chenglok, mane Rongker athan pen chenglok, nane church hem dote church hem kedam pen chenglok, laso mesen asai angdeng keklem ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen isi special package hoi pensi ladak Charchim Pisek arong atum aphan keklem ponji asai angdeng neli pini pangdak. Lapen anpar tame Mirina Kropi, hala Humtara, Tissopi pen lapen ke la banghini lo, la banghini jirkle atum aphan kapejok abang lo Mirina Kropi ke. Halatum aphan kapejok dun. Je Karbi Anglong Autonomous Council pensi nong-e piponpo pining ke Karbi Anglong Day ke nong-e alangphan pajirponpo thedung nong-e piponpo pusi neli pangdakpon. La-anchot. Hima longri along banghini hima sar dokok aphuthak ongdung arat kemanghu. Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong angdengpi along lapu Nijang Karbi Anglong Kopili aroi parai mate Karbi Anglong kedai an ke hima pusi irlo. Lasi hako ahut pen Waisong Terang Rongchocho ahin pen hima asarpo khidet pen aphi anta Terang Rongchocho atumsi hima asar ke khiponbomlang. Lasi ladak komane asikari keso si hima asar kachekrongpo ke chokche lapen Terang Rongchocho vek nangji lapen angthun pensi vang nangji pusi hima asar Terang asangho pen ningjepon. Tangte alangli ahin hima asar pen kaningje alamthe le arju-ik sinang. Hima asar banghini. Hima asar. Oh, hima asar banghini. Ahok lo, hima asar banghini dokok puke lake komat amonit ne neli abang la chinine. Tame nelitum ke ahok lo, nelitum ke Waisong aro pinak. Waisong aro pinak, Waisong ke alongri ke nelitum ke Waisong aro pinak, ako Waisong ke inut nokbe ta nokbe, ako inut recho ta recho pinak. Lasi Waisong Ser Hongtom pu athe abang ke nelitum ke Chomang recho inut Sering Hong palilo, angpen Parok recho Sering Hong palilo, angpen pu Ahom recho Sering Hong palilo. Ser Hongtom nelitum la Waisong recho abang kelong. Lasi ako laso angthun angthun ave ave damlo Waisong akereng masi lake sining along chedamji lake Waisong e kithi kali. Lasi laso Waisong damji pen laso nelitum hima asar pu laso kache kachisom do, amatsi la suri suri arni damji pen masi nelitum la Wai Terang laso hima asar cholo, laso det pensi ako adunthu vangthu along ke Long Terang, Long Terang pensi ke Sing Terang, Sing Terang pensi Sarsing Terang vanglo, ke Sarsing Terang aphi abang ke neli lo hima asar lo, si non neli hima longri ke neli lo non chariponbomlang. Ja, hima longri lo. Lasi hala amuk sikari Tisso ta ho, tumuk sikari ta ho, latum ke adun angthun kali, lake ene bang kechi-ir ta kali, adeng ta kali, arlo ta kali, lasi lahai atum ke ene kacheplang ta lake, ene kachijokdun ta lake, kechokche lake, latum ke chokche. Tame nelitum abang ke ahok aro, nelitum ke alo atimo ta nelitum chethan thek. Sa hala sikari Tisso aphan arjudamlo pulote latum ke atimo atimi ta kangkrum ta latum chethan thek. Athema latum atimo atimi ta avedet, angthun arve ta avedet te koson hima asar lo lake, hima asar puke chipudam un-e latum ke. Lake ene pu kachi-ir tap aro kacheplang tap. La-an cholo. Nangli ahin pen abang ke inutvet si dochot nangji pu ya la. Inutvet lo lake hima asar pulote Waisong ta ako recho kecho ta inutvet, non ta hima asar ke inutvet nangji lake banghini puke hala amuk asikari ta ho pene ta ho la abang ke nelitum ke kroikre. Ako lake nelitum ke ahok aro jongsi recho chovekji pulote lake ahok vek recho nangji lake ene pu ke kachethan tap, keklem tap abang ke lake sai langno asonsi mandel. Puthak nangli pilo pu ke? Hima asar banghini dokok mane pini ke ahok lo, nanglitum nang-arjulo melo sa pini ke ningduk ninglak arni po sa neli than ingtungte o. Sa mane to nanglitum nang-arjudetpo ingthe hini abang neli nangthanpo. Hima asar banghini dokok mane nelitum ke hima asar ahok Waisong aro pinak. Waisong aro pinak lasi nelitum ke Waisong damjui, akai damjui pensi nelitum ke hima asar nelitum ke che-e chisom ke lasi angthun angthun ave ave lasi nelitum ke kache-e cheng abang ke Wai Terang. Wai Terang damjui pen lasi Long Terang. Long Terang pensi Seng Terang. Seng Terang aphi si Sarsing Terang. Sarsing Terang aphi si neli Langtuk Terang. Lasi hala mane sikari Tisso ta ho mane pene laso kache-e chisom abang ke lake neli chini. Sa nelitum ke ahokpet kachini ke nelitum aro arim helo nelitum helo. Nelitum ke rong chaicho, amatsi rong chaicho atum helo, hempi akhai lo latum helo, ahokpet arecho, adeng aro lahelo.